Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini puthot nang ni tong phan lamar jana kimi na kewan pitu la ekhenlo non het jong akimi. Hunmelan cine production pen ka bunda pon lamar jan. Sami Natsi. Siloji manang dorbin apuku pam lason na dorson ti chojagri. Langbangso lamar jan Hunmelan cine production pen item han promo video na Terangpi elo nang tum yang si full video langji pelotang te nang tum Hunmelan cine production nang tum humri damote thai ponong ji. To tang te bini video le pangcheng pon iglo na. Hari langsung juta ring niki tobol kilonci niki google sikiri ni langsung curi. Langbangso lamar jana long cheparjan pon bang phi alang to men la ekhenlo Kiridhon kramsa&Shusila Terangpi alang litum pensi cheparjan po. Lapen Langbangso lamar jana phan director lapen choreographer la ke chinthong Karbi alang lim pen siklem po. Lapen Langbangso lamar jana long lunjir kilun mate singer alang to men la ekhenlo Karbi alang bon pen nam jatang klong alun sepo Katharson ingti lapen nitu Timungpi alang to pen si dun po. Lapen Langbangso lamar jana long cinematographer Langbangso malong teron alang lim pen si klem po. Lapen producer Langbangso Holiram Timung alang ni pensi klempo. Totang te pini lamar jan ke last kang ton iglo nang tum yung channel bang kibang midang pang subscribe non like non lapen lamin sen berte comment non Kardo.